Malaysia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. January ni 9, Ningani Baibal Thiang relnak Johan kuatkhatnak a ngan 4, a hme 11 in 18 tiang. Ka fale hna, hihi Pathian nih a kan dawt ning a si ahcun kannih zong pakhat le pakhat kan i dawt ve awk a si. Ahohmanh nih Pathian an hmu bal lo. Sihmanhsehlaw pakhat le pakhat kan i dawt ahcun Pathian cu kan chungah a um i kan chungah a dawtnak cu a tling. Kannih cu Pathian chungah khan um i Pathian cu kan chungah a um ti fiang tein kan hngalhnak cu Thlarau a kan pekmi ah hin a si. Pa nih a Fapa kha vawlei khamtu ah a run thlah ti a hmutu le midang a chimtu hna cu kanmah hi kan si. Jesuh cu Pathian Fapa a si tiah a titu paoh cu a chungah Pathian a um i Pathian chungah a ummi a si. Cun kanmah hrimhrim nih Pathian nih a kan dawtnak cu kan hngalh i kan zumh. Pathian cu dawtnak a si i dawtnak chungah a ummi paoh cu Pathian chungah a um i a chungah Pathian a ummi a si. Kannih kan chungah dawtnak kha tlinter a sinak cu biaceih ni ah ṭihnak zeihmanh kan ngeih nakhnga lo caah a si. Cun cu bantukin ṭihnak ngei lomi kan um khawhnak ding cu hi vawlei cungah hin Khrih bantukin kan nun caah a si. Dawtnak chungah cun ṭihnak a um lo. Dawtnak thling nih cun ṭihnak vialte kha a chuah dih hna. Cucaah ṭihnak a ngeimi cu dawtnak thling a ngei rih lo. Zeicahtiah ṭihnak cu dantatnak he aa pehtlaimi a si. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Marka a ngan 6, a hme 45 in 52 tiang. A biatlangpi Jesuh ti cungah a kal. Cucu a dih cangka in Jesuh nih a zultu hna cu lawng chungah a lutter hna i rili khattelei ral i a ummi Bethsaida khua ah khan ka hlanah rak kal u, tiah a ti hna. Annih tu cu mizapi kha a run thlahtak hna. A zultu kha a kalter dih hna hnuah anih cu thlacam awkah tlang cungah a kai. Khua a mui tikah lawng cu rili laifang kha a phan i Jesuh tu cu amahte lawngin tlang ah khan a um ko. Thli kha anmah lei hoih in a hran caah a zultu hna nih khan an lawng zah cu an i harh ngai ti kha a hei muh hna. Cucaah zinglei suimilam 3 le 6 kar hrawngah khin an sinah ti cung cun a ra i hlonhnek khi a zalh hna. Sihmanhsehlaw ti cung i a kal cu an dihlak in an hmuh i an thin a phang i mithla an si tiah an ruah i an ai. Sihmanhsehlaw Jesuh nih cun kulrang tein a hei chawm hna i, Nan thinphang hlah u, keimah ka si, tiah a ti hna. Cun lawng chungah cun an sinah khan a vun lut i thlitu cu a dai. A zultu hna cu an khuaruah a har tuk hringhran i an lung a ar ko, zeicahtiah changreu sullam kha an rak hngal kho lo, an lung a rak pem kho lo. Bawipa thawngṭha bia a si. Hello, a rian thlarau rawl a rak kualmi Khrih ah ṭuanmi u le nau vialte hna nan tho ṭha cio lai tiah ruahchannak ka ngei. Nihin cu January thla ni 9 kum thar kum a si. Hi kan rel hnga dingmi Johan kuatkhatnak a ngan 5, a hme 53, cun Luke thawngṭha bia a ngan 5, hme 12, 16 hi ruah ning kha a si lai. Nihin kan relmi Johan cakuat pakhatnak ah a ngan 5, a hme 5, 13 le Luka a ngan 5, hme 2 in 16 chungin thlarau rawl i hrawm awkah kan sawm hna. Vawleicung ah hin damnak a duh lo i zawtnak aa thimmi kan um lai lo tiah ruahchannak ka ngei. Sizung a kalmi, sekhan a kalmi vialte hna hi ahopaoh dam duh ah a kalmi lawngte an si. Aw, ka dam lo zongah a poi lo. zungah ka kal lai i ka dam lo ka kir zong a poi lai lo tiah a timi kan um bal lo. Sizung kan phanh si ahcun sekhan kan phanh si ahcun dam ding bak kha. Cu bantukin Jesuh Khrih sinah bawmhnak a rak halmi, cucun damnak a rak mi a tampi le a tam deuh an ti lai cu vialte kha damnak tling hmuh dingah ruahchannak zakhat ah zakhat chia in khan Jesuh Khrih sinah an rak ra. Zumhnak an ngei ko. Zumhnak a pi uah bakin khan Jesuh Khrih cu thlarau lei tamaraw, taksa lei tamaraw a si timi kha zumh buin a rami le damnak hmumi tampi an rak um. Hi vawleicung ah hin damnak duh lo i zawtnak aa thimmi kan um lai lo. Sizung le sekhan panhmi vialte dam a duhmi lawngte an si. I kan relmi thawngṭha chungah hi biatak tein khan van i ruat silaw, van zoh silaw, thinghmui zawtnak a ngeimi pa hi zoh hnik usih. Damnak cu a duh taktak ko. Ahohmanh nih ka dam lo zong a poi lo, Jesuh sinah kal a hau lai lo timi kan um lo. I damnak cu a duh ve ko. Cun Jesuh kha a zum maw? A zumh ko. A tuah khawh. Hi ka thinghmui zawtnak hi Jesuh nih a damh kho lai maw, damh kho lo timi kha zakhat ah zakhat a zumh. Sihmanhsehlaw hi damnak le damlonak timi hi keimah nawl a si lo. Jesuh Khrih damtertu sibawi Tamaro i a nawl a si timi kha a cohlan pom. I thinghmui zawtnak a ngeimi pa hi kan zoh tikah a hal ning kha hitin a si. Na duh ahcun na ka damter khawh. Na duh ahcun na ka damter khawh. A lu rawh si e sui Piokin chianta sinai bare ti kha. I hika ah anih nih a ruah lung chungah aa ruahmi cu Aw Bawipa nih hin hi ka zawtnak hi dam lo zongah a poi lo tiah ka ti sehlaw zeitindah ka tuar hnga timi kha aa ruah cia. Ing rih ko, tuar rih ko, na ka ti sel cu nangmah nawl. Sihmanhsehlaw dam ko cang na ti le nangmah nawl ṭhiamṭhiam si. I dam ko cang tiah na ti si ahcun zakhat ah zakhat a si kho dih timi kha hi thinghmui zawtnak ngeimi pa i a zumhnak kha a si. Hi midang bantuk kha a si lo ning kha hi midang cu an zawtnak hi tikah khan aw David fapa kan zaangfah ko tiah damnak a pi uah hmio khan an rak ra. Sihmanhsehlaw anih cu kuraw i a lu raw dai ba Piokin chan ta se sui kuraw tabaw in rih ko tuar rih ko na chil cu kuraw i lu raw dai ba timi kha. I hi tikah zei hi dah a lo cun kan Bawipa Jesuh Khrih amah kurai hi Doka Syria a tuar hlan ah hremnak a tuar hlan ah Gethsemane dum chungah thla a cam ti kha kan theih. Hi thla a cam tikah Maw Pathian, maw ka Pa, hi harnak Doka Syria khuat hrai hi a si khawh si cun rak ka ṭhial piak hram ko. A si khawh cun ing hlah ning, tuar hlah ning. Cu lio ah zeidah a lung chung a um rih? Atu thinghmui zawtnak ngeitu pa bantukin khan maw ka pa, tuar ko na ti le nangmah nawl, keimah ka nawl a si lo. Mah i a lu dai ma ba, khami rawphia i a lu dai ma timi kha hi Bawipa Jesuh Khrih nih amah kurai nih Gethsemane dum chungah thla a rak cam. Sihmanhsehlaw kha ah khan cun amah cu hi ka cungah thih awk ding hrimhrim kha a si. Dawhka si a lan hrimhrim kha a rak i thimmi a si le amah dawhka si a khan ṭhan chin le thihnak thawng lawnglawng in khan minung kha khamh ding kan si caah Pathian nih khan kaan ṭhialpiak lai ti lo. Sihmanhsehlaw amah nih zeiti maw ka pa, keimah nawl bang si hlah seh, nangmah nawl bang si ko seh, tiah khan thla a rak cam. Hi bantuk thinlung in hin Fapa Jesuh Khrih na khan chin a pi uah a ngeimi Jesuh Khrih Fapa Pathian bantukin khan hi thinghmui zawtnak ngeinu pa zong kha Bawipa, hi zawtnak hi ing rih ko na ka ti sile cu nangmah nawl. Sihmanhsehlaw dam cang ko na ti le nangmah nawl timi kha anih a rak halnak a si. Dawtmi u le nau hna, nang le kei zong hi thla kan cam tikah kan dam lo tik i thla kan cam tikah zeitindah kan tla cam tawn? Aa, ing rih ko ning, tuar rih ko ning tiah thla kan cam bal maw? Kan cam bal theng lai lo. Rannak a si kho damnak piang ka duh, damnak tling ka duh tiin khan thla kan camnak cam kan cam. Sibawi sin kan kal tik zongah damnak tling duh ah kan kal. He damnak tling duh ahcun he kan ngeihmi kan chaw kan va vialte kan hloh dih. He kan thil kan va zong kan zuar, kan ngeihmi chawva ṭhaṭha zong kan zuar lai. Kan ngandamnak hi a zici tiah kan ti. Kan ngandamnak piuah ngeih ding hi vawleicung ah nambat ah a chiami kha kan si tikah khan Pathian duhnak Bawipa Pathian nangmah duhnak bang si ko seh tiah a timi hi a si kho lomi kha an tam. Cucaah hihi Pathian lungtongmi Fapa Jesuh Khrih thlacamnak a si. Hi kannih vialte zong nih hi thinghmui zawtnak ngeimi pa bantukin khan thla kan cam tikah hin Maw Pathian, keimah duhnak bang si lo, nangmah duhnak bang si ko seh. Sihmanhsehlaw dam ko cang na ti seh cu nangmah nawl thotho ka dam thotho thang. Hi kurori a lu rawn na bat ai ba tiah a titu kha si khawhnak ding kha kan i zuam lai. Cucun hiti thinghmui zawtnak ngeimi pa bantukin khan zumhnak kan ngei i khai zumhnak nih in khan thla kan cam ve a si ahcun taksa damnak, thlarau ngandamnak le nunnak laksawng zong kha kan hmu ve lai. Bawipa Jesuh nih hin vawleicung ah rian a rak ṭuan lio ah hin ka rian tam tuk ee nihin cu thla ka cam lo zongah a poi hnga maw tiah a rak hnga a rak bal lo. Nihin thawngṭha bia kan relmi chung zongah hin hi thinghmui zawtnak ngeimi pa kha aw ka duh dam ko cang tiah damter hnuah khan damnak a pek hnuah khan mi tampi kha amah bia ngaih awkah a sinin ṭhawnnak hmuh awkah mi tampi an rak ra. Sihmanhsehlaw caan khatkhat cu a kaltak mizapi kha a kaltak hna i thlacamnak ah khan a um. Hi cu ve bantukin khan kannih vialte zong nih zei rian ṭuan kan si poah ah, cozah rian kan ṭuan si zongah, cucun lothlo thingphur kan si zongah, cucun Pathian rian ṭuan kan si zongah khan kan i nih voikhat khat te cu nikhat ah voikhat voihnih zinglei zanlei tal cu kan rian zeitluk hmanh tam sehlaw chihtak in khan hi nunnak a kan petu, thluachuah a kan petu kan Pathian zong vialte kan ngandamnak siseh, cucun kan awngminnak siseh, a hrampi a simi kan Pathian he bia i ruah in khan thlacam kha kan herh. Bawipa Jesuh nih zeitluk a rian tam zongah, zeitluk i mizaw mi le thawngṭha bia ngai i phih ah rak pekmi an tam zongah chikkhat te kaltak in khan Pathian he pehtlaihnak communication a ngeih bantukin khan kan i vialte zong nih a kan thlahtu vawleicung ah nunnak kan petu kan Pathian sinah hin pehtlaihnak communication kha thlacamnak in khan ngeih i zuam a si. Bawipa Pathian nih pakhat cio kan cungah zumhnak laksawng taksa thlarau ngandamnak a thar in kan toih hram ko seh tiah cumun kan ka biak ter. Atu caan ahcun innchungkhar kong he pehtlai in kan rak chimnak caan a si lai. Nupi ṭha hna man. Phungchimtu ah a chim ṭhanmi cu nupi ṭha hna an man kha a tanglei bangin a thangṭhat hoi. Lungtlinter zaangfahnak a ngeimi nupi cu zaangfahnak iang a dotdot he a tlingmi an si. Nupa sual duhnak he a thiangmi thlarau cu man khiah khawh a si lo. Pathian hmunthiang hna kha ni a chuah tikah nichawn a tlan bantukin nun ziaza huham he a khatmi nu hna i duhnung an sinak cu biakṭheng i pekchanhmi meitung in ceunak bantuk an si. Ziaza ṭha a ngeimi nupi hna thinlung ah Pathian nawlbia kha a hmunhnak cu zungzal a hmunmi a hran hna kha lungpi cungah thihri bunhmi bantuk a si. Phungchimtu a ngan 26 a hme 16 in 20. Ziaza dinnak he a tlingmi nu cu man khiah khawh a si lo. Nupi ṭha cu hlawnnak in tampi a sung deuh. Cu bantuk mi hmuh bel cu a har hringhran. A va nih aa bochan i a va cu a si a fak bal lai lo. A nupi nih cun a nunchung vialte a va caah khan chiatnak si loin ṭhatnak kha a tuah. Tuuhmul le khumla in puan kha a tuah lengmang hna. Phungthluk bia a ngan 31 a hme 10 in 13. Nupi ṭha hna thawngin vale nunnak ah daihnak an hmu, an i nuam. Nupi ṭha i a vapa cu a lung aa nuam, let hnih in an chan a sau. A nun ziaza a ṭhami nupi cu a vapa kha a lung a lawmhter i a nun chung vialte a lungthin a daihter. Nupi ṭha cu a ṭhami hlawnchaw an si. Pathian a ṭihmi hna cungah a ṭhami thil kha a tuah caah a pekmi laksawng chungah aa tel ve. Cu a vapa cu a thinlung ṭhatnak nih a sifah a rum thleidang loin zeitik caan paoh ah merh in a lung aa lawm zungzal. Phungchimtu a ngan 26 a hme 1 in 4. Nunnemmi nupi, zaangfah aw ka thlum bia a chim thiammi nupi, inntuar in ngaihthiam khawhnak a ngeimi nupi hna cu an vale kha a ṭhatnak lei ah an thlenter khawh hna. Cu nupi ah zaangfah lungdaihnak a pemi biachim thiamnak sining a ngei i daihter remternak le zaangfah zawnruahnak thinlung a ngeih ahcun a vapa cu midang vale hna he aa lomi a si hrimhrim lai lo. Cu bantuk nupi a ngeimi pa cu mansung thilri, tangka ngeih bantuk a si. Phungchimtu a ngan 36 a hme 25 in 26. Clovis, King of the Franks nih Clotilda an timi nupi pakhat a rak ngeih. Cu siangpahrang nupi cu Khrihfa a si i Pathian a zum ngaingaimi a si. Siangpahrang pa kha a upat a dawt tuk hringhran i a nawlngaihnak in a khatmi nu a si. Zaangfahnak in a khat, a ding a fel, a hramthawk ah siangpahrang pa cu Khrihfa a rak si lo. Siangpahrang nupi cu nupi ṭha pakhat a rak si i zohchunh awk ṭha thil a rak langhter lengmang. Amah nih siangpahrang cungah a chiahmi nawlngaihnak, a dawtnak kha mipa pakhat nih a khuaruah a har kha a hmuh tikah mah nu nih keimah cu siangpahrang pa kha ka duh caah keimah duhnak tein ka nu le ka pa inn kha a rak kaltakmi nu ka si. Atu ka umnak inn hi ka vapa inn a si. Amah nawl cu ka ngaih awk a si, ka dawt awk a si tiah a leh zungzal ṭheo. Mah nu i a ṭhami zohchunh awk a tuahmi ruangah Clovis siangpahrang pa cu Khrihfa ah a rak lut. Clotilda siangpahrang nu nih Clovis siangpahrang pa caah man khiah khawh lomi mansung lungvar pakhat a rak si. Cucaah chungkhar kongah chungkhar ngeicia hna i Pathian upatnak, ṭuanvo tlinhnak, zohchunh awk ṭhami an langhternak hna cu chungkhar kongkau ah teinak hmuhnak caah a bik in bawmtu a si timi cu lung awṭawm awk a um lo. Nupi hna nih dinfelnak thilthuam kha tlaihchan duhnung tein an i hruknak thawngin chungkhar ah huham iang a karhter. Mithiang Paul nih lenglei i ṭamhnak, nan samphiar ning te hna, nan ṭhi nan hlawn te hna, nan thil nan thuam te hna ah khan nan i dawhnak cu a um awk a si lo. Nan i dawhnak cu nan chung muru ah a um awk tu a si i cu nan i dawhnak cu a tar kho lomi nemnak le daihnak lungthin, Pathian mithmuh i a sunglawi bikmi thil a simi kha a si. Pathian a rak i bochanmi nu hna cu cu bantukin an i dawhnak a simi cu a si. An vale nawl an ngaihnak ah khan an i dawhnak cu a si. Sarah kha cu bantuk cu a si. Abraham kha a nawl a ngaih i, "Ka bawipa," tiah a auh. Ṭhatnak nan tuah i zeihmanh ṭihnak nan ngeih lo ahcun a fanule cu nanmah hi nan si. Peter ukkhatnak a ngan pathum a hme pathum in pasarih. Sihmanhsehlaw nu ṭhalo hna cu ṭihnung an si tiah phungchimtu nih a ti. Nu ṭhalo hna he a umṭimi nakin chiandeih asiloah limkeng he umṭinak nih thinlung a dai deuh. Phungchimtu a ngan 25 a hme 23. Dai tein a um thiam lomi caw tuah khat bantukin nu ṭhalo cu an si. Amah a hnuktu pa cu sakhi that mei aa tlaih sualmi bantuk a si. Phungchimtu a ngan 26 a hme pahra. Nupi ṭha hna thawngin innchungkhar hna ah ṭhatnak tampi an hmu i nu ṭhalo hna ruangah innchungkhar ah ṭhatlo fahnak an tong. Khrihfa nu hna cu a ṭhami nu an si i an nunnak kha an remh zungzal caah thangṭhat awk tlak an si ahcun thluachuakmi nunning ziaza kha an sermi a si ko. Chungkhar ṭuanvo rian a tlamtlinhmi, a dingfelmi pa an um bantukin nupi ṭha tampi zong an um ve. An i pekchanhnak, an intuarnak, pum i peknak le dawtnak hna kha arsi bupi nih a thangṭhat zungzal lai. A dikmi dawtnak cu ningkel lo umnak in a luat. A hmaan le hmaan lo hmuh khawh lonak cu mitcaw bantuk a si. Chungkhar a ngei cangmi kha duhnak, ngeih duhnak cu a dikmi dawtnak a si lo, duhfah tuknak men a si. A ruang cu a hmaan le hmaan lo thleidan khawh lo tiangin muihnak nih a khuhchilh caah a si. A dikmi dawtnak cu duhfah dawtnak he aa thleidang hringhran. Mirum fapa nih misifak minu a ṭhit cu duhnak mitcaw a si lo. A si a fah ah siseh, a rum ah siseh, minung vialte cu an i khat dih, an i tluk dih. Man a ngeihnak a hmuhpiak caah a ṭhitmi a si. Duhfahnak cu thi le sa in a rami a si. A dikmi dawtnak cu thluak le thinlung in a ra an ti. Chungkhar um ko buin ningkel loin umnak zong duhfahnak mitcaw duhnak a si ko. Samuel uk hnihnak a ngan 11 a hme pahnih in 18 ah David siangpahrang le Bathsheba tuanbia kan rel ahcun a dikmi dawtnak le duhfahnak bianabia pakhat kan thleidan khawh. David siangpahrang pa cu miding a si ko nain Bathsheba cungah palhnak pahnih a rak tuah. Nikhat ah David siangpahrang pa cu a ihkhun in a tho i inncung thlalangawng in khua a cuanh lioah aa dawh ngaimi minu pakhat ti aa kholh liomi nu kha a hmuh tikah a lung ah a caam peng. Cu minu kong kha a hlat tikah amah cungah a dingfelmi ralbawi Uriah nupi a si kha a hngalh. Sihmanhsehlaw va ngeimi nu a si ko buin Bathsheba kha a lak i a vapa Uriah kha thihnak hmun ah a rak kuat. Hi thil sining ah hin David siangpahrang pa i Bathsheba thinlung ah a caam pengnak hi a dikmi dawtnak kan ti kho lai maw? Va ngeimi nupi kha lak cu sualnak a si ti a hmu lomi kha a dikmi dawtnak kan ti kho lai maw? Bathsheba lak khawhnak caah a vapa Uriah kha thi seh tiah khua a khanmi cu a dikmi dawtnak kan ti lai maw? Cu thil sining ah David siangpahrang a thil tuahmi cu duhfahnak ruangah a si. Thil ṭhalo tuahnak a si tiah Baibal ah roca a ṭial. Mitcaw dawtnak a si tiah zomhtaih in a mawhphorh. David siangpahrang hrimhrim nih misual ka si tiah a sual aa ngaihchih. A dang zohchunhnak pakhat ka chim rih lai. American ram Carolina ramkulh Union khuami nu Susan Smith cu va ngeimi a si i fa pahnih a ngei cangmi nu a si. Sihmanhsehlaw mah nu nih padang Findali an timi pa kha a duh ṭhan. Findali nih mah nu fa pahnih kha ṭuanvo ka la kho lo. Ngakchia hna ruangah kaan ṭhi lai lo a ti i mah nu nih cun Findali he aa ṭhen khawh lo caah a fale pahnih kha mawṭaw cungah a suan hna i tidil pakhat chungah thi lakin a thlak hna. 1996 kum July ni 23 ni ah biaceih zung nih a sual tiah sual an phawt i ngakchia pahnih thahnak thih hlan lo thong an thlak tiah magazine ah kan rak rel. Dawtmi caah sualnak ngei lo a chungchuak ngakchia pahnih kha a thatmi cu dawtnak kan ti kho lai maw? A hmaan le hmaan lo, a chia le a ṭha hmanh a thleidan khawh lonak cu a dikmi dawtnak a si lo, duhfahnak lawnglawng a si. Chungkhar ah dinfel lonak kha duhdawtnak a si kan ti lai maw? Dawtnak taktak a ngeimi cu chungkhar dinfelnak kha a hngalh a kilven. Duhfahnak tu cu dawtnak taktak a si lo. Mitcaw dawtnak menmen a si. Mitcaw dawtnak cu palhnak tampi a tuahter ṭheo. Duhfahnak bianabia pakhat cu David siangpahrang i a fapa hrut Amnon sining kha langhter ka duh. Amnon cu Tamar an timi nu he ṭhit a duh ruangah rawl ei khawh lo tiangin a rak ing. Tamar nih a duh na loin a rak ihpi hnu ahcun kan dawt tuk tiah a rak ti tawnmi nak let tampi in a rak huat ṭhan. Samuel a ngan pakhat a hme 16. Duhfahnak cu caan sau a nguh lo, zeicahtiah dawtnak taktak a si lo caah a si. Cucaah dawtnak dik le mitcaw dawtnak duhfahnak kha thleidan thiam lawngah minung cu huham an ser khawh lai i ningkel lo a palh tawnmi duhfahnak lungthin kha a uk khawh lai i a kilven khawh lai. Chungkhar a ngei ciami hna zong nih mitcaw dawtnak phun kha hrial awk a si. Duhfahnak cu ningkel loin umnak hrampi a si kan ti khawh. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.